No, nos ta back. Nos ta back ku otro entrevista sumamente interesante. Danki na boso tur ku a sigui nos awe pasá. Realmente mi ta satisfecho ku kombersashon ku nos por hiba ku señor Jonas. Hopi informativo. Por ta den e promé parti, mei mei, i despues e blackout tabata poko tékniko, pero sigur mi ta kere bon informashon pa tur esnan ku ta sigui nos i nos por mira back na sifranan tambe. Kuantu hende, bo sa ki ta great, no tur hende ta tribi like e plataformanan diferente digital ku tin pa diferente rason. Sigur nos ku ta atendé hopi di polítika, pero bo ta mira back na sifranan si kuantu hende ta sigui nos. Mi por bisa bo ku awor tin un par di mil hende ku ya e entrevista aki a pasa serka nan riba nan telefòn pa algun minüt largu. Anto bo ta mira si presisamente back danki na e sistemanan digital ku nos ta biba aden awor aki. Mi ta mas mas satisfecho mes ku nos por a hiba e kombersashon ei, anto manera mi a bisa el ku djawe di pa 6 luna nos lo bolbe invit'é pa nos sigui papia riba e desaroyo aki, pasobra mi ta konvensí ku kompanianan manera Aqualectra, kompanianan di telekomunikashon ta importante pa desaroyo di komunidat, ke nos mester keda den diálogo, den kombersashon ku tipo di kompanianan asina aki tambe. Nos ta hasi hopi di polítika, boso sa nan, pero bo por nota último simannan aki un kambio den nos programashon, bo por nota ku nos ta bin ku mas hende ku no ta polítikonan so riba nos plataforma. Wak djaluna mainta ku Tico Bos ta bin ku un tratamentu di fli, por ehèmpel. Un kos ku e tempu aki tempu ta fli na den, pero hopi ya muchanan lubidá koi Tico a reviva esaki djaluna mainta. Djamars tabata tin direktor di biblioteka huntu kuné. Kosnan ku sigur sigur ta bale pena pa nos por kombersá riba dje. Awor aki, nos ta ban kombersá ku un otro persona mas. Mi tin ku bisa, esnan ku ta sigui nos for di un aña pasá e plataforma aki, boso sa kuantu e tópiko di enseñansa ta na mi kurason. Anto, kada tantu tempu asina aki, mi mester bin papia riba e kos aki bèk, pasobra mi bisa boso un sekreto. Asina ami ta ontlaat for di tur e polítika ku mi ta atendé kuné tur dia. E kos di dolor di kabes ku bo ta deal kuné tur dia ei, ora mi papia riba enseñansa, e ta duna ami e espasio pa mi, bo sa, ha, hala rosea bèk. Mi ban papia tiki di enseñansa awor aki. Nos tin huntu ku nos direktora di VPCO, ku ta señora Magali van der Bunt George. Magali, welkom, bon bini ku nos. Nos ta mas kontentu mes ku bo a aseptá e entrevista aki. Ja, masha danki, danki pa e invitashon tambe. Bon tardi, bon nochi. Kontentu di por papia over di enseñansa. Sigur, sigur. Promé ku nos kuminsá, pasobra mi ku no konosé personal, pero ma di mes di bira direktor di VPCO, m'a kuminsá wak, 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 pasobra no mi bisa mi por hala dosé, kos pa ku enseñansa. Anto mi ke pa nos hendenan sa ken ta Magali. Wel ja, Magali van der Bunt George ta un hende ku tin hopi pashon pa enseñansa. Mes muchanan ta bastante grandi, mi tin un ku ta studia na Hulanda, mi tin un ku ta den zes VWO, pues ta kla pa bai, pero mi tin un kurason grandi pa mucha, pa hóben. Anto, ja, te ku 4 aña pasá mi tabata ainda den sektor privá, trahando komo partner na Deloitte Dutch Caribbean, den un otro mundu, anto mi tabata komo vrijwilliger aktivo den bestuur di VPCO. Anto, ja, a yega un momento ku mi a bisa, ok, si mi ke echt kontribuí na mi pais, mi mester òf mi lo mi ke dediká mi talentonan pa ku enseñansa, anto e mas e skoho pa bira direktora di VPCO. Pues esei ta mi pashon for di, ja, kasi 4 aña mi ta hasiendo e funshon aki. Mil un amor, pero mi ta sinti mi responsabel no solamente pa VPCO, eigenlijk pa enseñansa di Kòrsou. Sigur, sigur. Lagami bisa asina aki, pa pa bira direktor di VPCO, net ora ku ami tabata na kaminda pa Hulanda, anto VPCO pa mi den notisia, den tur aña den notisia, tur hende tabata tene un kos práktikamente VPCO. Pagamento di skol, sí òf no? Esei tabata tin, segun mi 6 aña largu te kos tabata papia di VPCO, papia di VPCO. Tin ku paga skol, kaso den korte, ki, pero segun mi e kos a baha un poko awor aki, no? Boso por desaroyá un poko mas awor aki, no? Bon, bo sa, e problema ku e supsidio di gobièrnu te ainda no ta yega, e no ta sufisiente, anto ni e pues, nos na Kòrsou nos tin un situashon kaminda nos supsidio no ta toereikend, ni e no ta igual pa tur schoolbestuur. Anto dor di esei VPCO ta haña su mes ku si nos ke keda brinda e nivel di enseñansa ku nos ta brinda, pasobra si bo wak bon tur nos skolnan ta presta na un nivel haltu, anto bo mester haña fondonan, anto ja, nos a kambia nos sistema den kual mayornan por skohe pa ta miembro di nos asosiashon. Anto e mayornan ta kontribuí pa ku e enseñansa di nan hóbennan. Anto eigenlijk por bisa nos ta kubri gastunan básiko for di esei manera, por ehèmpel e kuenta di Aqualectra ku no ta yega ku e supsidio di gobièrnu, pero tambe otro kos ku tin di haber ku enseñansa, werkboekjes, etcetera, etcetera. Dus te ainda nos ta spera ku e dia lo bin pronto ku nos por stòp di ja, punta mayornan pa kontribushon pasobra e supsidio for di gobièrnu ta sufisiente. Sí. Osea, mi ke, mi ke, den nos entrevista nan asina kisa bai ta bo clear cierto, cierto cosnan den aire. Magali ta próximo candidato pa, si dado caso partido Vision den gobierno pa bira minister di enseñansa? Ah, bo no ta e promé ku ta hasi e pregunta aki. Pasá, um, mi ta kere ku ta hopi importante ku profeshonalnan uh, ta bai skohe pa drenta den polítika, esei ta na promé lugá. i tambe pa kontribuí na polítika, pa kontribuí na strategianan, vishonnan pa ku nos pais. Anto for di e kuadro ei semper mi ta hopi dispuesto pa duna mi, ya, mi bijdrage, mi kontribushon na esei. Pues e partido Vishon a aserká mi, anto a puntra mi, ok, bo ta basta, ya, engage den e field di enseñansa, kiko ta bo vishon? Anto asina mi por mi por a yuda nan. Wak, sigur mi tin ambishon pa drenta politica un dia, pasobra mi a lanta den un famia den cual nos a siña semper cu bo tin cu sirbi bo pais, pero nos a siña tambe cu bo por sirbi bo bo pais for di diferente funcion, no solamente como minister bo por sirbi bo pais. Awor, e e e situacion ta cu mi tin dos mama, mi tin un mama biologico, anto un mama no biologico. Anto mi, un di mi mamanan ta gobernador. Awor e pregunta ta si Magali komo minister, ku su mama komo gobernador, si esei ta un kos ku ta íntegro. Anto mi ta kere ku esei ta algu ku nos komo famia nos ta nos ta nos ta balor nos tin e parti di integridat nos ta haña hopi importante. Pues mi ta kere ku sigur lo mi ta disponibel pa sirbi mi pais, no solamente pa Vishon, pero pa kualke un partido den diferente funshon ku ku lo lo por ta ya den bista, pero e e e parti di minister mi ta kere ku tin un tempu pa tur kos. Ya, na mi, na mi kita mi pechi pa bo pa e kontesta aki paso ta hopi hende tin gana di bira bira minister na Kòrsou tantu den i pafó di politika pero si bo bisa mi esaki mi ta mi ta apresiá e sinseridat aki inmensamente i mi ta e e e balor komo hende ku bo tin pa ta respetá sierto funshonnan. Danki pa e kontesta aki sin mas. Sigur. Na mi ban un tiki den den kontenido pa ku enseñansa. Bo a laga e palabra kai awor e igualdat ei pasobra no tur skol ta haña mesun supsidio di gobièrnu. Ta ke koi ta? Wak, mi ta kere ku un kos ku ami ke, mi ke un enseñansa na kalidat pa tur mucha, tur hóben na Kòrsou. Mi ta haña asta ku den nos ta biba den un reino hulandes. Mi no ta haña ku ta fair ku sierto mucha ku ta lanta den otro pais òf ku ta lanta den otro sirkunstansianan tin mas oportunidat pa ku enseñansa di kalidat anto pa ku nan futuro ku otro mucha. Ami ta haña ku tur mucha mester haña oportunidatnan igual na Kòrsou anto den Reino. Aktualmente na Kòrsou en todo kaso esei no ta al kaso. Esei ta debí ku nos enseñansa, e kalidat di nos enseñansa ta varia, anto nos eigenlijk por bisa ku pa años kaba nos enseñansa ta den un krísis. Anto e krísis ei e no a haña e atenshon ku e meresé. E ta haña atenshon den den temporada di kampaña sí, pero Despues e no a haña e atencion. Si bo wak e e diferente regeerprogramma's ku ku ta tin e añanan ku a pasa, niun di nan si bo kue e e e plannan di akshon anto bo bai wak kiko en bèrdat a wòrdu kumplí masha tiki. Anto mi ta kere ku na eigen komo pais nos no a skohe pa invertí den nos enseñansa en bes di esei nos a skohe pa invertí den kriminalidat òf den den hustisia, den sosiale zaken, Den tur e otro kosnan, menos e, e, e eigenlijk bo bisa e rais di e, di unda tur e kosnan ei ta sali for di dje ku ta enseñansa. Ami ta, ami ta te hasta tribi na bisa ku ora mi ta, mi ta, mi ta mira masha kampaña mes, mi ta mira masha show mes, Si bo no drecha bo enseñansa, si nan skucha kos ku ami ta bisa ki esaki ta un pensamentu personal, lubidá tur kos ku un polítiko priminti bo. Si bo no drecha bo enseñansa, lubidá tur kos. So, promé ku mi sigui riba e pida aki, mi ke pidi hendenan ku ta bezig ta wak nos, pa bo stan share e programa, pasobra nos ta ban hopi diep awor aki den e den e kontenido di e programa aki. Ke men share. Pa e por yega serka tur e politikonan ku hopi bia despues ta wak nos programa pasobra awor nan ta kanando bario ta primintí shelu ku tera. Pero mi ke personan ku ta wak e despues ora boso share nan mira nan nene ya ka subi Facebook nan ta wak riba na wall riba wall di tur hende entrevista ku entrevista ku entrevista ku entrevista ku anto nan ta mira ku Magaly ta ei dus nan ta bai skuch'el e sigur paso enseñansa si bo no pone bo enseñansa na òrdu ora nan bisa bo ku ta bandecha salubridat ta bandecha ekonomia, ta bandecha kaminda, ta nada no por decha si bo no tin un pais ku enseñansa na òrdu. Mi ta Korekto. bes, Magali? Fully akuerdo, anto bo sa enseñansa ta bo futuro, futuro di bo muchanan, bo hóbennan, futuro di bo pais. Nos ta papiando di smart nation. Kon nos por logra un smart nation si nos no a lanta smart ya, ciudadanonan den nos pais. Dus e ta kuminsá na enseñansa, anto e ta algu tambe ku kaminda mi ta haña ku tur eigenlijk e mester ta ariba di e partidonan polítiko. Bo bo ta komprendé lokual ku mi ke men? E mester ta ariba di esei. Pa ku nos muchanan, nos hóbennan, nos futuro, nos mester por haña nos nos mes, nos tur hende ku otro ke ban pa esaki. Anto stop di di papia bunita, anto saka potret bunita, pero ban pa kontenido. Anto ban wak tambe kiko ta e problemanan mas klave, anto kon nos ta solushoná e problemanan klave. Pasobra mi ta mira ku mil i un solushon, anto ora mi puntra pero kiko nos ke solushoná eigentlik ku esaki, niun hende por duna kontesta. Ya, òf bo puntra esaki ta e mihó solushon, a wak alternativanan, Tampoko no a nos no ta analisá. Anto for dor di esei bo ta mira tambe ku hopi polítikonan ta bin ku kosnan, sí, ban kuminsá ku skol di fishi, sí, ban, no, e sistema tin ku kambia, base tal, pero sin di wak oke kiko presis ta e problemanan klave den enseñansa, anto kon nos tin ku solushoná eseinan. Awor, si bo, si bo, si dado caso, no, minister di enseñansa mester yama bo, despues di entrevista aki, e bisa bo, Magali, na mi un punto ku mi por soluciona den e ultimo sinku siman aki ku mi ta sinta garantisa riba e stul aki. Kiko lo bo bis'e? Ami lo bis'e e parti di digitalisashon. Ya, si Eso bo sea. Digitalisashon di di nos enseñansa. Anto eigenlijk bo bisa fase uno di digitalisashon. Ni e e full package, fase uno di digitalisashon ta algo ku nos ta wardando riba dje pa kuater aña kaba, nos ta sklamando p'e kos tan simpel. Internet den tur skol i e infrastruktura pa bo por hasi algo ku e internet esta wifi, bo bo kabelsnan etcetera. Fase dos bo ta haña e ora bo digibordennan ku bo bo konte bo bo software esei. Oke, leu mai esei, ban kuminsá na fase unu. Kuater aña nos ta wardando riba fase unu te ku na aña pasá desèmber 2019 E e minister ku nos ta tin na e momento ei a bisa, tur kos tabata kla. Nos a entrega plannan pa di tres bia, nos a hasi assessment segun di kuater. Oke, tabata kla, nos mester a haña e montante ku nos mes por a regla e e parti di e infrastruktura den e wifi, e kabelsnan, etcetera, etcetera. Te awe. Anto e ta algu ku si nos si nos implement'é awor aki, nos por tin e kla pa augustus. Si nos bai warda augustus, hopi di e kosnan bo bo tin ku hasi nan den vakansi, pues e ora bo ta e ta tarda atrobe si e mi ta spera ku e e minister aki ta logra pa tuma e desishon awe pa augustus at least nos por kuminsá ku esei. Sí, mi ta mi ta spera di kurason pasobra mi sa ku boso ni kuater aña ta warda bèrdat, segun mi ta otro siman òf so mester a firma kontrato ku Digicel pa parti di internet na skolnan anto di repente ta siman pasá bo sa haña un karta ku a paga e kos aki tòg? Bon ya, e e mi no sa presis ku ken lo a firma anto etcetera, esei ta algu ku mi tambe a tende, mi no sa, mi no ta interesá tampoko, e lokual ku ami ta interesá den dje ta ku na aña 2021 e skolnan mester tin internet na drechi, anto esei ta esei ta e lo mínimo. Ya, ban papia e ora over di ku bo tin digiborde, ku mi maestronan tin un device. Dikon un mi maestro mester usa su su laptop di kas ku su yunan tambe tin ku usa pa e por ehersé su trabou? No, tin kos full fout, full fout. Awor, esaki no a sugla no problema di awor aki. Bo tin kuater aña den den funshon aki, bo por bisa por ta den kuater aña ku bo a mira unda nos a dal e stap kontrali paso Magali nos tabata ta un un pais ku un enseñansa na nivel. Ami a bai un skol básiko kaminda mi por bisa ku nos nivel na kwartier na Sint Paulus tabata bon, dushi, un nivel di konosementu. Riba tur materia bon. Mi ta bin for di un famia kaminda mi tin dos tanta, un di nan ke pas deskanse, ku ta a sali for di enseñansa. Dikon? Unda nos a dal e stap robes? Pa, mi ta kere ku na promé lugá tin hopi skol na Kòrsou, mi ta hopi orguyoso di mi mes skolnan, por ehèmpel, i di otro skolnan ku ta bezig ta presta bon. Si si bo wak, por ehèmpel, nos prestashon, bo wak nos resultadonan di eksamen, nos resultadonan di grupo ocho, etsetera, nan ta top notch, ya. Pues mi ta hopi orguyoso pasobra e lokual ku ta mas importante nos tin. Nos tin bon dosentenan. Wak, bo por tin kos, tur kos na òrdu, pero si bo dosentenan ta lali lali, bo no ta logra. Nos, ami ta bisa mi tin un tim, nos tin bon dosente, danki Dios. Pero den tur kos nos a marginalisá den enseñansa, ya. Bo drenta nos edifisionan, nan e mantenshon ta horibel. Bo wak nos fasilidatnan ku nos no tin. E e maestro no tin e toolsnan ku e por tene su vak bij, ku e por ehersé su vak na un nivel ku ta ku ta posibel na na 2021. No tin material, pues e e e randvoorwaardennan bo por bisa ta deplorabel. I tambe nos no a nos no a evaluá sufisiente òf nos a evaluá, nos sa presis kiko nos ke den enseñansa. Nos ke mas tempu pa idiomanan, nos ke mas tempu pa arte, nos ke mas tempu pa deporte. Nos sa tur lokual ku nos tin mester di dje, pero ta falta di pone prioridatnan den enseñansa, ta falta di ehekutá. Nos a tin mas ku dies minister den dies aña. Bo por imaginá bo kiko esei ta, kiko esei ta trese kuné. Pues mi ta kere ku ta vooral un, un parti di falta di, di the right man on the right place with the right action plan, anto falta di análisis. Nos ta hasi yen kos ku no tin, no tin balor. Yen kos ku ta haña hopi atenshon. Si bo wak den, den korantnan di e kuater añanan ku a pasa, Kua ta tur e kosnan di enseñansa ku a haña atenshon? Ta dia di enseñansa ta tin un selebrashon, un partimentu di un premio aki, un bishita pa un skol aya, pero nada di kontenido. Anto mi ta kere ku e focus einan mester kambia, ban papia over di kontenido, kon nos ta bai logra e kontenido. Anto ami ta kere ku sigur tin hopi posibilidatnan. Ma mir'é den VPCO, ya, ku tiki bo por logra hopi, no tur kos mester kosta hopi sèn, bo mester ta creative, bo mester ta out of the box, pero bo mester bai p'e, hands on, ban p'e. Ya, mi ta, ora mi tende bo papia kinana, mi ta bisa ku un por, e kos bo ta bisa mi un por ta bèrdat. Bo sa dikon? Pasobra tur polítiko ta kampañá hustamente ku e palabranan aki. Tur ta bisa bo ku mester alargá ora di skol, mester hinka e kurikulo di deporte, mester hinka kultura den. Mi por, mi por sinta nombrá bo nan paso den tur entrevista nan ta bisa bo e mesun kosnan aki. Pero al final nos no mir'é, e ta reflehá bèk. Pero bo sa, mi ta kere ku de, de best, de beste voorspeller voor de toekomst, voor toekomstig gedrag en voor toekomstige resultaten, zijn de resultaten uit het verleden. Bo ta comprende mi punto? Wak, mi ta kere ku nos mester stop di bai tras di hende ku ta primintí kos. Mi ta kere nos tin ku duna hendenan oportunidat pa pues nos mester di di bientu fresku den enseñansa. Ya tin hopi hende ku ta mi ta yama nan dinosaurus, ya, ku tin ya kaba nan bistanan fiho pa ku enseñansa. Wak, esaki no ta solamente e e e minister, mi ta kere ku ku henter e field, e lokual ku ami ta sinti ku henter e field ta manera lam di tur e e bringamentu, no bringamentu, e e esfuersonan a ku a tuma pa bai dilanti ku kada bia kosnan ta keda wantá, hendenan kasi no ta kere mas ku ta bin e kambio. Anto esei ta algu ku tòg nos komo lider, ami tambe komo lider di di VPCO, Tòg tin ku keda bringa, anto keda inspirá. Anto nos na VPCO a logra hopi. Nos a kuminsá ku peuterscholennan na na nos lokasiesnan, nos a kuminsá ku Stichting Naschoolse Activiteiten, mas lantu un Stichting Vrienden van de VPCO. Nos a tin hopi inisiativa, nos a dediká hopi na desaroyo di nos taalbeleid, nos a kambia nos sistema di di nos taalmethode, gewoon dor di pone un meta fiho, anto gewoon bai p'e, no warda riba gobièrnu. Ami, mi ta, mi ta, mi ta realmente encantá cu locual cu bo ta bisa aki. Mi ta spera cu nos por sigui mira desaroyo den VPCO, pasobra segun mi bosan ta un di e skolbestuurnan cu ta ehempel pa comunidad. En berdad boso skolnan hoy ta mira desaroyo constante dje. Mi ta acorda tengo mi yu mes tabata bay skol di VPCO, mi tabata mira un diferencia inmensamente entre e skol di VPCO cu e skol di gobierno, por ehempel. Anto tanto den, no, no asina tanto den calidad di les, Pero si den e skol, e kurá, e skol, e ambiente e hopi mas. Dus mi ta kere impreshonnan aki sigur ta bal la pena pa sigui e desaroyonan aki. Bo sa ki mi ta kere, Magali, ta pa menshoná e ministerio awor, mi ta kere ta un dje problemanan prinsipal ku nos tin. Tur hende den ministerio di enseñansa, tur trahadó, kontinuamente tin ku sòru pa nan traha pa djis pa keda ku nan pan. Nan ta onder het vuur persoonlijk kontinuamente. Nos no ta mirando un hende ku ta drenta i den, sin konta ku nos ta hañando ministernan ku no konosé e kartera, pero nos ta kontinuamente nan ta keda traha pa nan sòru pa nan por tene nan pan i pa nan kòrda mañana meinta, ah, mi yu tambe tin ku bai skol, mi tin ku paga mi hipotek, mi tin ku paga mi awa koriente. Esei e trahadó di enseñansa ta hasiendo. E no por hasi otro paso si e bisa minister, minister no, bo no por yuri un pan di 10,000 euro pa luna pa abo sinta den, siendo ku tin otro prioridatnan awor aki, e ta bai kas mesora. Korekto. Sí, esei ta bèrdat. Anto, e lokual ku bo ta mira tambe ku den e añanan ku a pasa nan a nombra bastante hende den e funshon ad interim. Anto, esei ta hasi, esei ta hasi tambe ku e nan tin ku bira kouteloso. Mi ta mira ku tin hopi hende talentoso den ministerio, esei ta mi opinion. Nan tin hende ku talento den ministerio. Pero bo mester di mas ku esei. Dus bo mester di un sierto aansturing, bo mester di focus, prioriteiten, bo tin, bo mester di un hende ku ta, ku ta bai p'e. Anto, i tambe den, den, den su totalidat. Wak, na Kòrsou, dikon nos ta traha asina den zuilen? Mi ta yama nan zuilen. Ministerio di Enseñansa, enseñansa. GMN ta GMN. No! Nos mester traha huntu. Tin sierto kos, tur kos eigenlijk ta nos mester wak e mas den forma integral. Anto, einan tambe e ta, e ta puntra algu di bo Ambtenarennan e ta puntra algu di bo ministersnan pa ban traha huntu. En bes di ta traha den silos, ban traha huntu. Ban wak kon nos por implementá e parti di gezondheidszorg den bo skolnan, eduká bo muchanan pa ku gezondheidszorg, kon pa kuida nan mes, etcetera, deporte, etcetera. Pero tambe e parti di sociale zaken. Ban ban traha mas integral huntu, anto Ya, mi ta spera ku di kurason wak ami ta ami tin tiki di pèrdè, laga mi bisa asina, ya, pasobra mi mi no tin hopi pèrdè, pasobra semper mi por haña un trabou somewhere, mi por bai Deloitte bèk, mi por kuminsá mi mes consultancy, mi, pues dor di esei mi tin hopi, mi ta durf di bisa e kosnan manera nan ta, ya, anto hopi bia na Kòrsou esei no ta wòrdu apresiá tampoko, Ya, anto e nan tambe, ya, e ta difícil, pasobra bo ta, bo ta por considerá tin ya un hende ferfelu, pero bo, bo no ta kos ku bo ta ferfelu, pero bo ke bringa pa enseñansa di tur mucha na Kòrsou. Sí, papiando di ferfelu, um, segun mi bo sa hasi poko ferfelu últimonan aki dor di aserká Hulanda pa asumí di fondonan ku tin ku bai bini pa enseñansa, esaki ta kuadra? Ja, Ami a duna e nòmber ferfelu, eh? Pa mi duna e nòmber di pa mi mantené, sí. E ta kuadra, e ta kuadra den sentido ku nos komo bijzondere schoolbesturen, wak, nos tin un par di kos ku nos no ta di akuerdo kuné. Na promé lugá e ta e kon e montantenan ta wòrdu repartí entre e schoolbesturennan, ya. Pues por tin e lei di gelijke bekostiging, pero den práktika e no ta bai asina, ya. Por ehèmpel, si bo wak e fondonan di rede sosial ku a bai pa mantenshonnan di skol, ya ta hechos, ya, ku ku e mayoria di e montante a bai pa pa skolnan, edifisionan ku ta di gobièrnu, ya, skolnan ku ta di gobièrnu. Pero ya, nos komo Bijzondere Schoolbesturen, RKCS, Advance, Cons, IV, Sky, VBCO, Nos, nos, no tur nos edificionan ta propiedad di gobierno. Pasobra na aña 1950, ora gobierno no ta tin skol, e misanan a, a traha e skolnan, pero e edificionan ta full na dis, disponibilidad pa enseñansa di Kòrsou. Pues, tur kaminda na mundu, e, e, e montante ku tin pa enseñansa ta wòrdu repartí hustu. Pues, nos a aserká Hulanda en bèrdat, anto a puntra ku Si e e 30 miyon bin for di Hulanda ta bon si, si e sèn ta wòrdu repartí hustu. Mi ta kere ku nos ta hopi kontentu ku tur lokual ku ta bin for di Hulanda den fondonan, pasobra wak, ora bo ta ora bo ta anda ora ora ta trata bo yu no, ora ora ta trata bo bo hóbennan ya, e no mester ta importante ku e sèn ta bin di Hulanda ya, importante ta ku muchanan ta haña e edukashon na nivel ku nan meresé. Na nos pais nos tin ku stòp di di laga nos hende sinti nan mes víktima di Hulanda, ya, esei tambe ta un un propaganda polítiko e ta, di papia malu over di Hulanda, papia malu over di e hulandesnan, papia malu over di stranhero en en general. general, pero vooral over di nos partners den Reino, kritiká nan, kaminda ban kapitalisá riba e echo ku nos ta forma parti di e Reino ei, ban trèk op huntu. Awor ku Hulanda a bin ku un plan pa un par di miljard euro ta bai den enseñansa post-Covid, ya? Anto akinan na Kòrsou ta kòrta, so nos a kòrta mas den enseñansa. Anto mihó nos team up ku Hulanda, bisa, "Ey Hulanda, what about trèk ku enseñansa, ban trèk op huntu?" Sí, awor papiando di e 30 miyon ku mester bini aki, a bini algu pa drecha, por ehèmpel, daknan di skol? Boso tambe a toka parti di esaki? Korekto, sí. Pues e promé miyon florin, 500.000 euro, a yega Kòrsou, anto el a wòrdu repartí na un forma hustu. Hulanda tambe a sòru pa esei, anto a vigilá esei. Anto e montante ei awor aki ta nos a kuminsá kaba, por ehèmpel, di drecha tualètnan den skolnan i tambe e daknan ku ta e lakashesnan mas severo, nos a kuminsá ku eseinan. Pues nos ta hopi kontentu ku esei, anto p'esei mi ta kere ta hustu pa nos papia malu over di Hulanda, pasobra ta nan awor aki ta un ta yuda nos pa ku drechamentu di e kosnan básiko. Nos tin tualètnan na drechi, un dak ku no ta lèk. Ja, ja. Awor esei ta un mion. Kon bosan ta bai yega na un fórmula pa e repartishon di e sobrá 27 mion, segun mi ku mester bini, tambe bai hustu? Bosan tin palabrashonnan ku gobièrnu si kaba riba esaki? No, eigenlijk por bisa ku nos no ta wòrdu envolví den esei. Esei ta bai via di gobièrnu, anto huntu ku Hulanda. Pues ja, nos ta pendiente di esei i nos no tin e noshon ei ainda. Maar tin e montante ei ta pa mantenshon di e skolnan. Nan ta bezig si awor aki riba instrukshon di Hulanda pa hasi un assessment di tur skol. Dus en bes di bai hasi kos pa loko, awor aki nan ta bezig ku un assessment kaminda tur skol ta haña un bishita di ekspertonan pa evaluá e estado di e edifisionan. Nos sa kaba ku e 30 mion euro di Hulanda ei no ta bai ni yuda pa drecha tur e skolnan, pero e ta bai hasi un impakto importante sí. Assessment aki, ken ta bai hasié? Hulanda mes òf nos hendenan di Kòrsou? Hendenan di Kòrsou ta hasié, pues nos ta tin hendenan di, por ehèmpel, Aqualectra ku a bin wak e estado di e energia, pues e bekabeling di pa e energia. Nos ta tin un eksperto den e field di ICT ku a wak e parti di ICT infrastruktuur, anto e parti di e bouwkundige di SOS ku rede sosial a hasi e parti ei kaminda nan a hasi echt un opname mas objetivo di e situashon di e diferente skolnan. Mi ta haña e kos aki prèt, pasobra segun mi, den e gobernashon di 2012 pa 2016 di Pueblo Soberano, ya e SOS aki a traha un rapòrt riba e kos aki kaba. Ok, e rapòrt ei no ta konosí pa ami. E lokual ku sí ta konosí pa mi ta ku na 2011 SOAB a saka un rapòrt, anto den esei ya kaba hasi un análisis ku mester di mas o ménos 60 mion florin pa drecha e diferente skolnan pa e retraso di e mantenshon. Kòrda ku pa skol, via di Stichting Onderhoudsscholen, nos ta haña mas o ménos 18.000 florin pa aña pa groot onderhoud. Dus bo tin ku imaginá bo un lekasje se a kaba. Sí. E tin no sa kaba, pero mi ta kere ku ja, e rapport ku abo ta papiando over di dje, mi no sa. En todo kaso, mi sa ku awor aki e assessment ta wòrdu hasí, anto mi ta spera ku a base di esei na un forma objetivo, e ora ta bai invertí e montantenan. Pa menshoná awor over di materialnan pa skol, mi ke bai un tiki mas deep den esaki, pasobra di materialnan pa skol, sabi di kuríkulo tambe, por ehèmpel, pa skol. Pero kon bo ta konsiderá nos ta awor aki i kon nos ta hasi lanta nos nivel pa yega na materialnan pa skol? I unda nos mester bai ku materialnan? Laga nos kuminsá na skol di fundeshi. Bo ta sa ku na Kòrsou tur skol menos VPSO, pasobra nos a invertí aña pasá den un método di hulandes nobo, ya? Pero sobrá di tur e skolnan ainda ta traha ku e método di aña 2003. Ya? Pues e ta un método ku tin 17 aña. Anto, bo ta imaginá ku den 17 aña hopi kos a desaroyá den enseñansa, e parti pedagogisch, didactisch, tur kos a desaroyá. Pues un método di 2003 ta hopi, 2003, ta hopi atrasá. I ademas, e leverancier ta bisa bo tende, mi no ta druk e bukinan ei mas. Pues kiko ta sosodé? Tur aña un par di buki ta kibra, bo tin ku saka kopi. E leverancier ta bisa bo tene werkboekjesnan pa e editie ei no, mi no tin nan mas. Pues kiko ta sosode? Ya kaba no tin sèn pa werkboekjes, pero ya, e tiki ku si bo por saka, pero kiko ta wòrdu hasi? Bo ta kopia e werkboekjesnan, e e e kalidat ta bai atras. Hopi skol no tin sèn pa kopia ni e werkboekjes. Pues kiko nan ta hasi? Nan ta skibi e sòm riba e bòrchi, anto e alumno tin ku skibi e sòm ei den su skrift. Pero tur e tempu ku e mucha ta bezig ta skibi over e sòm, e porta ta bezig pa solushoná e sòm. Bo ta komprendé mi ku lokual ku mi ke men? Anto esaki ta djis un ehèmpel kon e e falta di di métodonan moderno, material moderno, ta stroba eigenlijk bo bo kalidat di bo enseñansa. I tambe, por ehèmpel, awendia si lo bo ta tin un tablet, por ehèmpel, pa e yu, hasi mas uso di di digitalisashon den klas, e siñamentu por bai hopi mas efektivo, anto e por tin tambe un aansluiting ku e leefwereld di e mucha ku e tin awendia. Pasobra e e sistemanan ta sistemanan antikuá. Ya, anto e dor ku bo no tin material, e esei ta hasi tambe ku e klas ta bai mas klasikal. Pasobra ya, bo no tin hopi manera kon pa hasi e otro, dor ku bo no tin e materialnan. Esaki ta djis komo un ehèmpel, mi ta kere, pero mi ta kere ta un bon ilustrashon di nos práktika di. Pero bo sa, mi ta puntra mi mes, si nos ta den un reino, mi ta buskando e nòmber nèt, si bo ta skuchando nan e nòmber Stichting na Enschede aki e e nan nan kantoor ta sintá. Un stichting aki na Hulanda ku ta yuda mayornan pa sea ta computer pa yu, laptop, òf ta baiskel pa yu bai skol kuné, òf ta paga sport pa e mucha hasi despues di skol. Diferente kos ku e e e stichting aki ta hasi. No ta kos ku nos mester yega un kaminda en bes di haña sèn for di Hulanda òf den landenpakket sierto kambionan ku ta na kaminda, nos mester bisa Hulanda bo sa ki ta pasa, laga un instansha asina ki bin stablesé su mes na Kòrsou. Por sierto stichting aki tin un Stichting Leergeld, korekto, tin un Yu Kòrsou masha popular mes ta traha na dje. Pero laga e tipo di instanshanan aki bin stablesé nan mes na Kòrsou pasobra ku ta manera kos ku nos no por logra na yega na e nivel di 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 curriculo y material pa scol cu nos tin mester. Osea, na na Hulanda ta tin un bon sistema, den sentido cu e rol di gobierno, anto e stakeholders nan den enseñansa ta otro. Den nan gobierno nan ta regla tur cos na un forma central, nan ta tuma e besluitvorming, anto nan ta duna e cuadronan na un na un nivel central di gobierno, Pero e implementacion e ora ta keda na e veld. Dus awor aki, por ehempel, nan a bin cu diferente regelsnan, nan ta bisa, ok, esaki ta e cuadro, anto nan ta bisa, ok, school, abo sa mihor con y unda, ata aki, bo, pero bo tin cu responsabilisa bo mes si. Aki nan na Corsou, nos casi tur cos central. Anto door cu nos ke haci tur cos central, cu un grupo chikito den ministerio, no tin e conocemento, tur cos ta keda pega. Pues ta bon pa instancianan por establece nan mes anto bin yuda, pero tin hopi conocemento y capacidadnan den nos schoolbesturen, pero no ta haci uso di dje. Anto mi ta kere cu eynan bo ta perde e parti di ta slagvaardig, bo ta perde e parti di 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 hands di ta hands on, anto cu por realisa e nivel. Sí, mi ta mi ta spera ku nos por yega na un kamindanan paso riba un otro aspekto digitalisashon ta mas importante mes. Ja. Pero mi mi ta mirando ku na mi na mi konta un pida kos un rato, mi ta kòrda nos a yega Kòrsou bèk na 2012 ku mi yunan ta sali di skol akinanan di mes, òf un chiki a kuminsá skol akinanan, ora el a yega na un skol hañ'é tin ku skibi ku pèn ku papel el a spanta. Ora el a mira bòrchi bèrdè ku krijt el a spanta. Ja. Ja. Paso e tur e chiki ke tabata ta ei, e no ta konosé krei tabata kos pa pinta riba baksteen pafó den gurei skol. Korekto. No, no na bòchi. Sí. Anto por ta bisa bo si bo sa na Hulanda ke a sa ku, pero nos no mester kana yega i na nan kaminda ku e mucha ta bai skol anto haña e lès den por. Mi ta kòrda un otro un otro un ehèmpel mas, mi ta skucha BNR radio hopi kini aki riba nan anto ta tin un tempu ta tin un un kòmbersashon Un professor, kaminda professor ta bisa, Tende, nos mester kuminsá pensa, anto esei tabata 2009 por ta, nos mester kuminsá pensa ku si nos ke siña e mucha een plus een es twee, òf siña e mucha bai Google kiko ta een plus een. Anto bai nou Hulanda a yega na e kaminda ku e ta siña mucha bai Google kita een plus een. Wak, e, wak, bo sa e kos ta asina klave, no? Laga nos, pasobra hopi heba nos ta pensa ku ta pa e alumnonan di havo, vwo, etcetera, ora nan bai studia na Hulanda, nan ta haña mes den shòk, no pa idioma so, Pero tur kos ta bai digital, nunka nan no siña e kos ei. Leo ma esei. Ban wak e alumno ku ta bai VSBO, despues ta bai SBO, anto e ta bira mekániko. Ya, e ta laga nos bisa bira mekániko den un lugá ku ta bende outo. Nan ta bai bis'é, ok, nos haña un outo nobo, nos tin ku hasi un sierto reparashon nobo, bai Google, bai buska riba internet kiko ta e mihó forma pa nos kon nos por drecha e kos aki. Si e e e alumno ei nunka no a siña kon pa hasi esei, kon pa hasi uso di e internet, kon pa buska informashon, kon pa yega na fondonan di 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 fuentenan di di informashon, e ta gewoon un chèns pèrdí. Tambe nos idiomanan, awendia nos idiomanan, nos ta bisa nos ta hopi orguyoso ku nos nos hendenan ta papia kuater idioma, Laga nos ta hopi honesto ku otro. Awendia, hopi di nos alumnonan ora nan kaba skol, nan no ta papia ni papiamentu na drechi, ni ingles, ni papiamentu, ni spañó. Nan por papi'é, un, pero un Netflix English ta otro kompará ku un academic English. Bo ta komprendé mi punto? Sí. Ya? Pues, un, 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 un spañó di novela ta un otro tipo di spañó ku un spañó akadémiko. Nos mester tin mas atenshon pa nos idiomanan. Tambe pa nos por desaroyá nos mes idioma, papiamentu, nos mester dominá por lo ménos un otro idioma na un nivel haltu. Anto esei ta ta kosnan ku ta hopi gevoelig pa papia over di dje, pero e ta hopi importante. Anto bo ta mira ku ku bo yunan a bai skol na Hulanda, nan a haya skol na hulandes. Kon nan ta bayendo? Nan ta bayendo malu? Niun tiki. Niun tiki. Dianan aki so mi ta poko yabra ku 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 Rutte pasobra no tin skol pero si no amo lo mi ta lo mi ta mi ta masha kontento mes. Mi awor mi felicidad ta habri sera kada bes aki den pasobra nan ta na kas pero si no lo mi ta masha kontento anto ku a prestashon na skol tremendo hopi bon. Ok, anto nos ta bezig ta gaña nos mes ku e nivel di enseñansa no ta bon pasobra di e idioma. E ta un e ta un E no ta bèrdat. Anto esei nos tin ku stòp gaña nos hendenan, stòp di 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 manipulá nos hendenan ku nan ta víktima, ku e e e nos mester wak kiko ta e rais di e problema, anto solushoná esei. Anto no bin ku kosnan ku ta bai trese nos den mas problema ainda. Por cierto, mester bisa cu awe maña e grato noticia cu miljarden injectie in onderwijs halveren van collegegeld, locual cu Hulanda a introduci awe por cierto. Bo ta mira cu ta desviando y inverti den enseñansa. Segun mi no, nos ta. 4 miljard. Si, si. Segun mi nos ta papia di nos mester lanta economia, nos mester baha criminalidad. Magali, kon nos ta hasi lanta ekonomia sin nos sa ki tipo di mucha nos mester pa bai studia kiko na Kòrsou? Abo tin e solushon ei pa mi? Wak, mi ta kere ku ku e parti ei no ta asina importante, pero mi no sa kiko tin ku sosodé pa tur e politikonan, pasobra wak, nos no tin solamente e minister di enseñansa, no? Nos ta tin parlamentarionan, nos ta tin otro ministernan, Mi ke men di niun no a hasi preguntanan kritiko, bai diep den e materia, ban wak opshonnan, ban wak. Wak, e e kontesta, it's it's no rocket science. Si bo enseñansa no ta nivel, bo populashon, bo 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 arbeidsmarkt aki rato no tin hendenan ku ta adekuá. Anto mi ta bai mas aleu. E kompetensianan ku nos muchanan mester tin pa nan por ta eksitoso den e mundu di mañan ta otro kompará e ku e kompetensianan ku nos a tin, nos a tena den dje binti aña. Por ehèmpel, e parti di reproduksi. Ya, antes nos a, te ainda tin hopi skolnan ku ta hopi atenshon riba reproduksi, siña kos for di bo kabes. Awendia, e nos muchanan no ta bai ta eksitoso, nos mester siña nan solushoná problema, ta kreativo, por buska informashon, por sa kua informashon ta korekto anto kua informashon no ta korekto. Pues e 21st century skills nan ta hopi importante pa nos por ta eksitoso mañan. Anto si nos no equip nos muchanan ku eseinan, mañan nan ta kompetí ku, nan ta bisa por ehèmpel e stagiaires nan ta bin for di Hulanda, nan ta kita tur nos trabou, pero nan si a desaroyá sierto di e kompetensianan. Pues nos ta bai kompetí den un merkado laboral eigenlijk por bisa mundial. Anto nos hóbennan no ta kla pa esei si nos no kuminsá prepará nan na drechi. I tambe e e werkgeversnan ta bisa, sí, pero e muchanan ta bin, pero nan nan no por esaki, nan nan no por e esei, nan no ta kontentu ku e nivel. Pues nos tin, nos eigenlijk bo por bisa ta vijf over twaalf. Mi ta spera ku esunnan ku ta bai bin awor aki, en bèrdat ta traha un regeerprogramma. ku nan ta tene nan mes nan dje, anto ku ta implementá e lokual ku ta nesesario, anto ku si mester di puntra Hulanda pa yudansa, tin hasi esei. Sí. Si nos kalkulá ku nos ta kanando un par di aña atras di enseñansa, kuantu aña lo bo kalkulá? Ku ku nos mester ku nos por logra e kambionan? No, kuantu aña bo ta kalkulá ku nos ta kanando atras pa ku desaroyo di enseñansa? Mi ta kere si dura dje sinku aña, si no ta mas. Anto e pregunta ta bini na loke ku bo a bisa wak ati, kuantu aña nos tin mester pa nos por trèk? Pasobra nos no por warda dje sinku aña pa nos trèk e bin dilanti kuné. Wak, e e e bon ta ku bo bo no tin ku pasa 15 aña pa bo por yega einan. Pero bo bo mester ta, you have to be wise. Ya, por ehempel, mi ta tende sierto hendenan ta bisa nos tin ku kambia nos sistema. Wak, si nos kuminsá kambia nos sistema, no nos no ta bai keda kla ni aki 15 aña. Nos tin un bon sistema. Ya, e sistema ku hulandes ku nos tin, e ta un bon sistema, pero nos tin ku equip nos hendenan, nos mester tin e materialnan na drecha, pues ban kuminsá ku digitalisashon, ban drecha e ambiente, Ban eduká nos maestronan pa ku otro tiponan di enseñansa pedagógiko, didáktiko, etcétera. Ban, pero nan ke, nan por, pero nan no tin e tools pa hasi esei. Pues ban duna nan e tools. M'a yega di kompará nos nos situashon ku un hospital. Imaginá bo ku nos tin un bon, nos tin un state of the art hospital, pero nos nos sala di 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 operashon, bo por bisa ku esei ta nos skolnan. Anto einan den nos sala di operashon nos tin bon shirurg, pero nos no a dun'é un skalpel, e no tin alkohòl pa e por limpia e wond. E protokòlonan ku e tin ku sigui ta protokòlonan di 20 aña pasá kaminda nan ta habri henter bo kurpa pa nan por drecha bo kurason kaminda awor awendia ta un buraku chikitu nan ta pasa e kos drecha e kos lihé lihé. Pues nos nos sala di operashon no a wòrdu ekipá pa por hasi e operashonnan di di ku nos mes ku nos por hasi awendia. Bo ta komprendé mi punto? Awor nos por bisa ban traha un hospital nobo. Ami ta bisa no, laga e hospital ta bon. Ban duna e chirurgnan un skalpel, ban duna nan alkohòl, ban duna nan e protokòlnan di awendia. Nos ta haña ministersnan ku ta bisa, ya, ya, awor mi a bira CEO di hospital, mi ta, mi ta bai kuminsá di nobo atrobe. Ban kambia aki, ban krea un komishon aya. Otronan ta bisa, esa, esei ta un bon oportunidat pa, pa mi, pasobra ya, e, e hospital ta asina malo, mi ta kuminsá un privé school, ya. Gana hopi plaka, pero e, e problema di e privé schoolnan ku a krese hopi ta, E, e, e diferensia entre e nivel di un skol um, privá anto un skol subsidiá ta bira mas i mas grandi. Esta hendenan ku tin moda na Kòrsou, nan ta paga pa un bon edukashon, anto sobrá ta haña e lali lali. Anto e kos ta, guess what? Mayan den nos komunidat nan tur tin ku anda ku otro. Pues e ta un solu, e no ta un solushon pa bo pais. Sí, sí. Um, nos tabata den un situacion cu, mi tin bisa tengo mi mes tabata bay school, ma nan ta conoce cu nos tin escasedad di docente. Um, tabata busca hopi docente pensionado bin yuda. Gloria na Dios e tempo ey tabata tin pensionado cu tabata dispuesto na yuda. Con nos ta awor aki pa e situacion aki? Ainda tin un skarsedat di maestro i dosentenan. Nos ta vang esei op hopi biaha dor di pensionadonan òf pone hendenan ku no ta bevoegd. Nos di PPCO nos ta hasi hopi esfuerso ègt pa haña pa tòg bo sa atraé e hendenan ku tin ègt e pashon anto e amor di di pa e trabou, pero e ta hopi difísil. E aña aki mi tin diferente dosente yu Kòrsou ku a skohe ku nan ta bai Hulanda. Pasobra einan nan ta bisa wak, atrobe korta den mi salaris. Pa kolmo mi no tin fasilidatnan, anto na Hulanda tambe tin un skarsedat, anto na einan mi ta haña hopi mas tantu salaris, mi ta haña mi computer ku mi por ehersé mi trabou mas mihó, mi tin un digibord ku mi por ègt ta bezig ku mi alumnonan den e forma ku mi ke, mi por mi tin hopi mas espasio pa nascholing, i tin hopi fasilidatnan mas. Anto ya, Mi ta comprende nan decision tambe. Sí, sí. Awendia aki na Hulanda te hasta via uitzendbureau bo ta un, un trabou como docente. Wak, anto tin cosnan straño na Kòrsou. Por ehempel, como, como eh, zij-instromer, ku bo ta bisa, eh, ku bo ta bisa, na Hulanda nan ta wak bo experiencia, anto a base di esei bo ta, bo ta, bo ta bai haña un plan Anto bo ta, bo ta wordo ingeschaald. Akinan bo haña, por ehempel, un hende di isla, el a perde trabou, pero for di su studie e ta un bevoegd docent. Anto e tin 20 aña ta traha na refineria. Awor ke kuminsá komo un docent, e mester kuminsá na trede un, 3000 florin. Bo ta kere ta bai hasié? Wow. Wow, esaki si a trede un. Wow. Si ta nifiká ku nos trabou ta hopi grandi, Magali. Mi ta bak bak ora mi papia ku bo asin, mi tin ku bisa mi ta haña energia pasobra mi ta kontento ku tin un hende ku konosé i ku e kapasidat, pero e trabou ta asina grandi, mi e pregunta ta bin bini nos nos so por, nos nos mes por? Awor, e pregunta no mester ta nos mes por. E pregunta ta dikon no puntra yudansa den Reino? Dikon no trek op huntu den Reino? That would make much more sense, wouldn't it? Dikon nos ta hasiendo e preguntanan robes? Asta si nos mes por, dikon no trek op huntu ku den den Reino? E ta e ta sali mas, e ta benefisiá nos, tòg? Sí. Bo ta kere Dikon ku pol e e e nos mes por ta un kos ku nos a venená nos hendenan kuné. Nos a venená nos hendenan ku ta bisa ku si Hulanda ta kolonisá tur dit dat zus. Koe kens! Nos a bezig ta ta trese polushon den mente di hende. Wak, nos ta forma parti di un reino, e ta un echo. Laga nos wak e bendishonnan di esei, anto pa ku enseñansa en todo kaso, ban wak kon nos por trèk op huntu, ban bisa Hulanda, ey, e e e un persentahe di e 2.4 miljard, no? Mand'é Kòrsou, ya, pasobra akinan nos no tin e digibordennan ainda, nos no tin tal, nos no tin ekis. Anto ban upgrade nos enseñansa. Si bo por traha un lista di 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 dies kos riba bo kabes awor di kiko bo mester pa kua material di skol, bo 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 por menshoná nan? Bo, e parti di digitalisashon ta importante, pues internet, e e infrastruktura pa internet, digiborden, software, pues por ehèmpel lisensiesnan pa kosnan manera por ehèmpel VO content, bo leerlingvolgsysteem, etcetera. Werkboekennan, ya, dus nos tin un budget pa buki den den skolnan avansá, pero mas nos tin masha tiki budget pa werkboeken. Esei ke men ku e ta e ta hasi bo trabou mas difísil. Devicesnan pa mi dosentenan. Si mi mi dosentenan por tin un device, nan por prepará un lès via di un otro forma, por ehèmpel un PowerPoint òf un Prezi òf kualke un otro platform, via VO Content, anto present'é den klas. Awor aki nan tin ku skibi e mesun kos riba bòchi tur dia. Bo ta come, bo ta sigui mi? That, that doesn't make any sense. Ja? Anto si e traha e PowerPoint, e por present'é e PowerPoint, anto e su, e su tempo por bai den desaroyá mas kos. Ja? Anto en bes ku tur, tur bia e tin ku skibi e mesun som riba bòchi. E ta hasié stap voor stap riba e, riba e, den su presentashon. Pues, pues e, e digiborde, e lisensiasnan nos tin mester di dje mantenshon di nos skolnan, pero tambe nos tin ku wak e kontenido di nos enseñansa en general. Lo mi ke mas tempu na skol, mas mas ora na skol pa arte, deporte i idioma. E tres kosnan ei ta hopi importante. Pues e parti di di e desaroyo kreativo di e hoben, e parti di desaroyo di deporte di e hoben i fasilidatnan pa ku esei, i tambe e parti di idioma ku ta hopi importante pasobra nos nos ke ta un un pais ku ke nos nos futuro ta den komunikashon ku mundu. Anto e edge e ku nos no tin nos no tin zeta den nos pais, nos no tin hopi otro kos, pero kos ku nos por tin ta nos idiomanan. E ta un export, e tin e ta un edge. We don't have to, we should not lose it. Si mi, si mi pensa un rato riba, riba digitalisashon, si mi pensa un rato riba forma manera mi yu, awor na ora promé ku programa mi ta sinta bai djeki nanan, nos tabata trahando huiswerk huntu, digital, plataformanan ku ta ku nan tin pa hasi uso di dje, anto ora mi bisa plataformanan mi ta bisa bo ku un dosente ta subi un plataforma e ta bisa e muchanan tende aki mañan ku djis bo ta log in riba tal i tal site, anto i nana mi ta duna bo duna bo lès. Bo ta kere nos mester kana yegi nanan? Sigur. Wak, nos a invertí, por ehèmpel, na VBSO den Junior Einstein i otro plataformanan, pero e ta al ta kosnan ku nos mes a kana buska fondo p'e, etcetera, i e e maestronan tur ta hasié for di nan mes device, anto bo ta haña ku un dosente, por ehèmpel, den e lockdown, bo tabata tin hopi problema pasobra e enseñansa na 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 distansia no por a sigui. Dikon? Un dosente por tin un laptop, Pero si e tin tres yu, e tres yunan tambe tin ku sigui nan enseñansa riba e laptop ei. Anto, pues, nos sigur nos tin ku yega einan, anto tambe ku ku nos nos muchanan ta mas digital savvy, bo por bisa. Esei ta un un must, pasobra un kos nos sa di e mundu di mañan, hopi kos nos no sa, pero nos sa ku e parti di digitalisashon ta bira mas aun importante. Ami loke ami loke ofresé bo sin mas, pasobra nos tin hopi konosementu riba e mundu di digitalisashon i den nos plataforma, mi lo mi ke ofresé bo sin mas pa nos keda kòmbersá, pa nos keda dialogá. Anto asina yuda konsientisá riba riba direkshon digital ku nos mester bai pa ku enseñansa na Kòrsou. Anto esei tum'é realmente di mi parti komo parti di tim di entrevista ku ku nos realmente ke kontribuí den e parti aki pa ku skol bo studionan. Paso nos tin e kennis, nos ta bib'é tur dia, en pakiko no koperá ku nos mes komunidat? Korekto, great, great, danki. Sí. Mi ke laga e e último palabra na nabo, nos falta algun minuut mas pa nos sera, mi ke laga e último palabra na nabo. Wel, mi ta kere, mi ta contento cu nos por a pa combersa over di enseñansa, mi ta urgi tur hende pa, ya, como pais tambe ban, ban, ban haci, ban, ban, ban inverti den enseñansa, ban duna enseñansa en berdad e prioridad, ban puntra pa esaki, ban exigi esaki, ban, ban habri nos mente pa cu enseñansa en general, anto, ya, mi ta spera cu, cu, ya, mi ta un hende hopi creyente, Mi ta spera ku Dios lo bendishoná nos isla, nos muchanan, nos hóbennan. Anto, ya, mi tin mi konfiansa den dje. Anto mi ta kere ku, ya, si nos tur ègt skohe pa hasi bon, pa den tur lokual ku nos ta hasi, nos purba di di hasié komo si fuera ta pa Dios mes nos ta hasié, nos ta bai logra hopi. Si dado kaso tur e 15 partidonan ta bai elekshon awor aki, yama Magali bisa Magali, nam un punto di lansa pa kampaña. Ki punto di lansa lo bo duna nan? Papia bèrdat. Papia bèrdat. Papia bèrdat, anto anto sea wak talentonan di otro. Den tur partido tin talento. Da tur un partido so tin tur e talentonan. Den tur partido tin talento. Laga nos stòp di papia malu over di otro. Laga nos stòp di ataká otro. Laga nos stòp di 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 krea bombòshi. Laga nos duna ehèmpel di kon nos ta kombersá, kon nos ta papia. Laga nos ta un ehèmpel den tur aspekto, anto laga nos no gaña e pueblo. Anto no papia malu over di niun hende, ni di otro pais, ni di otro hende ku otro pensamentonan, ni nan geaardheid, ni nan religion, ni di unda nan a bini, ban duna un ehèmpel, laga tur e lidernan duna ehèmpel den tur lokual ku nan ta hasi. Esei lo ta mi tip. Magali, masha danki mes pa e entrevista. Awe mi ta bay sera pareu ku Magali, normalmente mi ta laga invitado bay, kaba mi ta sera, pero ya ku mi por sera mesora huntu ku nos invitado awe. So nan mi ke pidi bosnan tur tur hende pa bosnan kòrda koperá ku nos plataforma e GoFundMe ta den e komentarionan. Nos ta na Kòrsou, manda nos un inbox pidi nos e number di kuenta, nos ta manda e number di kuenta na Kòrsou pa asina bo por koperá. Kòrda nos ta un un kompania kuminsando pero bo mes ta nota e nivel di entrevistanan ku nos ta duna bosnan. Sigur e último temponan riba plataforma nos tin algun siman ku ménos polítika pero ta pa e motibonan ku nos tambe ke yuda edifiká nos pais. Do Magali ta un djesnan ku mi a sinta studia, studia, studia wak, m'a mira basta, na mi bisa wede wede ta bai bini den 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 e ministerio di enseñansa. Esnan ku ta sigui mi riba Facebook sa kuantu informashon mi tin. Ainda mi tin un waslijst mas pa skibi relashoná ku kosnan ku ta pasa den e ministerio di enseñansa, pero m'a opta pa bin ku Magali pa nos por segun mi krea un un esfera positivo i dushi pa e ministerio. Ke men bosnan koperá ku nos pa e nivelnan di programa aki tambe. Magali, masha, masha, masha danki mes ku bo ta huntu ku nos. Ya, bo tambe, masha danki. Si, sigur, sigur lo mi, lo mi invitá bo pa mas bia nos sigui kòmbersá i lo mi ke kòmbersá ku bo despues di elekshon pasobra einanan e kosnan ku tin ku pasa, tin ku pasa pa nos por krea e kambionan nesesario pa nos komunidat pa ku enseñansa pasobra nos tin hopi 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 trabou di hasi pa ku enseñansa Magali. Shonan danki. Bendishon tur kos bon. Danki bo tambe. Shonan danki. Mañan ku Dios ke nos ta bai tin partido komun huntu ku nos. Mi a kaba di risibí nan flyer pero mi no por a ponele den pantaya pa bosnan pasobra mi tabata muchu konsentrá riba entrevista. Meskos tambe nos tin nos programa Spectrum. Esei ta kuater ora i sinku ora dje tardi i meinta na Kòrsou, mi ta piensa kinan di oranan di Kòrsou, dies or Tico Vos lo tei ku otro programa sumamente interesante. Ke men di laga nos bisa chau chau te mañan ku Dios ke. Magala yo.